Mui Bangladecóre, Bangladecór government óiti Bangladecór midiyare e hotá zanaitó somor. Ó báiyain, onora nizor history re só, onora azadi loi baiccór mazé, azadir agottí hoto dhoilla dukkór mazé accíla, onora hoto dhoilla nizor hók ottí mahrum accíla. Toi onora hók ín loibolla buliyóre hoto hoto lákor kurbani diyó, ar zuddó goríyóre nizor hókore loiyó, zetólla niki meherum accíla, onoráre marum gorí raikkíl, índila hókore aijja nizor ekkán dec banaiyóre onora yiánor hókdar boinno. Índila aijja onora hoói faro, añára 70 bosór lóti, añáráre 70 bosóror uore ói giyói, añáráre beca beci zulum gorí gorí aijja tók raikké, ar hár ekkán añárar buniyadi hók añárattí loi félaiyé, yián onora zano. Ótolla buliyóre onora añára Ruáingga komzur koumoré onora rahám goríba buli acá gorír.